Menghasilkan sesuatu karya film bukanlah satu tugas yang mudah. Ianya satu bentuk pelaburan berisiko tinggi memandangkan perbelanjaan untuk menghasilkannya amatlah mahal dan mampu mencecah jutaan ringgit. Paling menakutkan, pelaburan besar ini belum tentu menjanjikan keuntungan. Terdapat banyak faktor yang mampu mempengaruhi kejayaan dan kegagalan sesuatu film yang ditayangkan, antaranya jalan cerita, pemilihan pelakon, promosi, dan sebagainya. Walaupun film yang dihasilkan adalah untuk tujuan berkarya, seseorang penerbit dan produser film sudah tentulah mahukan film yang diterbitkan menjana keuntungan besar. Namun, langit tidak selalunya cerah. Tidak semua film yang ditayangkan mendapat keuntungan, ada yang mengalami kerugian besar. Kebanyakan film ini adalah daripada Hollywood kerana bajet dan kos penghasilan film di sana jauh lebih mahal daripada film-film tempatan. Oleh kerana kerahasiaan sekitar kos dan margin keuntungan dalam industri film, angka kerugian biasanya merupakan anggaran kasar yang terbaik. Selain itu, inflasi mata wang juga merupakan faktor yang mesti diambil kira. Kali ini, kami ingin berkongsi 7 film yang mencatatkan kerugian paling besar sepanjang zaman. Pertama, The 13th Warrior, 1999. Film The 13th Warrior yang dihasilkan berdasarkan novel Eaters of the Dead oleh Michael Crichton ini terkenal dengan kegagalannya yang besar di box office pada tahun 1999. Anggaran kos awalnya sekitar 85 juta, tetapi beberapa penggambaran semula bersama dengan perbelanjaan promosi menyaksikan kos produksinya mencecah sebanyak 160 juta US dollar. Film ini hanya menjana 61.7 juta di box office, menjadikan kerugiannya sekitar 70 hingga 130 juta. Selain kos produksi yang melebihi anggaran awalnya, film ini juga terkesan teruk kerana bersaing dengan film hebat The Sixth Sense. Persembahan film itu begitu teruk sehingga pelakon utamanya, Omar Sharif, mengambil keputusan bersara selama 10 tahun dengan menyatakan bahawa film ini benar-benar teruk sehingga mencalarkan image-nya. Kedua, 47 Ronin 2013. Film 47 Ronin yang dibintangi oleh Keanu Reeves dan Hiroyuki Sanada adalah film aksi samurai mengenai kehidupan sebenar sekumpulan samurai di abad ke-18 di Jepun. Film ini menjejaskan reputasi Universal Studios dengan begitu teruk dan kerugiannya setelah disesuaikan dengan inflasi adalah sekitar 152 juta, menjadikannya kegagalan box office kedua paling mahal di belakang The 13th Warrior. Film ini mempunyai anggaran kos produksi 225 juta dan menjana 151 juta hasil tayangannya. Film ini diterima dengan buruk terutamanya di Jepun, di mana penonton menetapkan harapannya tinggi memandangkan ianya berlatar belakangkan kehidupan pada zaman Jepun purba. Selain daripada harapan yang terlalu tinggi terhadap film ini, ianya juga ditayangkan pada waktu yang kurang sesuai ketika musim hari Natal di mana banyak film baru turut ditayangkan pada masa yang sama. Ketiga, Cutthroat Island, 1995. Film ini begitu teruk sehingga menyebabkan pihak produksi Carol Co Pictures mengalami masalah besar selama beberapa tahun dan hanya muncul kembali pada tahun 2015 dengan film baru. Film ini daripada awal lagi sememangnya mempunyai banyak masalah dalaman, antaranya skrip yang diubah beberapa kali sehingga memaksa pelakon melakonkan semula babak mereka dan juga beberapa orang kru yang berhenti tanda protes setelah ketua juru kameranya dipecat. Anggaran asal kosnya sekitar 65 juta, tetapi meningkat kepada 115 juta dengan pengarahnya, Rennie Harlin terpaksa menambah 1 juta daripada poket sendiri bagi memastikan sisi penggambaran dapat dihabiskan. Film ini hanya memperolehi 10 juta daripada tayangannya. Keempat, Mas Needs Moms, 2011. Walaupun banyak film animasi komedi yang mencapai kejayaan membanggakan sejak beberapa tahun kebelakangan ini, film ini bukanlah salah satu daripadanya. Syarikat Walt Disney membelanjakan anggaran 150 juta untuk menghasilkan film, tetapi hanya menjana 49 juta di box office, menjadikannya film box office terbesar keempat paling rugi dalam sejarah, setelah diambil kira kadar inflasi. Dikatakan bahawa sebahagian daripada sebab ia gagal adalah kerana subjek film ini yaitu mengenai seorang ibu diculik daripada anak. Selain itu, film ini juga dikritik kerana gambaran manusia animasinya terlalu realistik dan kebanyakan penonton kanak-kanak mendapatinya menyeramkan.
Kelima, The Lone Ranger 2013. Setelah kegagalan film John Carter pada 2012, ramai pihak menyangka bahwa pihak Disney akan mengembalikan keyakinan penonton dengan kehadiran film ini. Dengan kos produksi sebanyak 225 juta dan kos pemasaran sebanyak 150 juta, film ini dijangka memperoleh sekitar 650 juta hasil tayangannya seluruh dunia. Malangnya, film ini hanya menjana sekitar 260,5 juta walaupun dibarisi oleh nama-nama hebat seperti Johnny Depp dan Armie Hammer. Film ini terpaksa bersaing dengan Despicable Me 2 minggu pembukaan tayangannya. Tetapi The Lone Ranger hanya menjana 1/3 jumlah pendapatan Despicable Me 2 dan mempunyai kos 3 kali lebih besar daripada komedi animasi tersebut. Keenam, John Carter 2012. John Carter adalah contoh sempurna bagaimana film dengan anggaran yang besar menjadi pertaruhan besar bagi syarikat produksi. Film fantasi fiction yang dibintangi oleh Taylor Kitsch sebagai pelakon utama mempunyai anggaran kos pengeluaran dan periklanan yang mengejutkan sebanyak 350 juta. Perubahan besar pendapatan Disney dari untung ke rugi pada suku fiskal kedua tahun 2012 majoritinya berpunca daripada film John Carter ini. Dan keadaan ini menyebabkan Richard Ross, ketua studio Walt Disney ketika itu mengundurkan diri. Dengan kegagalan ini, Disney menjangkakan dapat membuat kemunculan kembali dengan film yang lebih baik pada tahun berikutnya, 2013, namun nasib malang terus menimpa mereka dengan tayangan film The Lone Ranger. Ketujuh, Sahara 2005. Jika dilihat pada pendapatan hasil tayangannya semata-mata, film ini dilihat bagaikan sebuah film yang berjaya. Film ini memperoleh pendapatan kasar 119 juta dan menduduki tangga pertama carta box office Amerika Syarikat pada minggu pertama tayangannya dengan kutipan 18 juta. Walau bagaimanapun, film ini sebenarnya mencatat kerugian sebanyak 105 juta setelah membelanjakan 130 juta untuk pengeluaran dan 81,1 juta untuk pengedaran, menjadikannya salah satu film paling mahal sepanjang zaman. Film ini dihasilkan berdasarkan buku terlaris yang ditulis oleh Clive Cussler. Film ini juga menghadapi masalah undang-undang. Menyaksikan Cussler dan produser Philip Anschutz terjebak dalam pergaduhan untuk hak dan kedua-duanya saling menyalahkan satu sama lain atas kegagalannya di Pawagam.